Go. Rayon dati. Alan. Paturo tayo. Go, bilis. Baka pindutin lang ng pindutin. Go. Hindi na pindot lang ng pindot. Go, bilis. Isa pa. Go. Galingan mo, Daddy. Hi, hello. Merry Christmas, Daddy. Joke lang, maliit ako eh. Stop! Stop! Ayan. Oh? Doon ka sa baba. Ano para makita? Bilis sa baba. Pag sabi ko stop, stop. Ayan na. Dati gusto ko yung rainbow. Bilis. Pag sabi ko stop. Paano ba technique dito? Kanina may nakakuha. Oo. Oo nga daw. Go. Kailangan tatapat yung ano. Sayang. Go, Daddy, galingan mo. Doon ka sa baba, anak, malaglag ka. Siya yung nangigigil. Kaya Tan na lang. Wait. Ayaw niya kasi mamunto kagad pag dito. Saan? O, diba? Nag-delay pa siya. May delay. Anuhin mo? Kailangan advance na Oo, pumindot pag advance. Ayun. Ayan. Ayan. Kahit ano na lang. Basta meron. Ayan. Ay. Ano ba yun? Puro daplis. Ikaw, baby. Okay, go. What time try ko? What time? Kita ko na yung Pila na lang. Yun na lang. Five. 3. Ayun o. Ayun, sayang. Walang laman. Ayan. Last one. Last one na. Ay, andi sa dulo. Sayang naman.